Manishka, Please accept our humble obeisances. Hare Krishna Maharaj. yeah. Yes. I'm gonna have BhagavatGita class. Please. Yes. You know how to do it? How? What do you mean? I'm cooking. Everybody's favorite. If you have time. So now, today the BhagavatGita class, please join. Jai Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Vihari. Gopijana Ballava Giri Bharadari Gopijana Vallabha Giri Varadari. Yasodhanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana. Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopijana Ballava Giri Bharadari Gopijana Vallabha Giri Varadari. Yasodhanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana. Yasodhanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana. Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari. Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Srimad Bhagavad Gita ki jai. Now, someone asked Bhagavad Gita chapter 2. Yes, Sachidananda did. 第2章をリクエストがありましたので、今日は第2章です。 So it's called the contents of the Gita summarized. ギーターの要旨、 And it's the second longest chapter. 2番目に長いセットです。 Chapter 18 has a few more verses. 18の方がもうちょっと多い。 But it's very important. とても大切な説です。 To summarize the Gita, これで、皆さんちょっと近い遠いです。なぜかといえば、ギーター全体の要旨だからです。聞こえますか？はい、ちょっと遠いので大きめでお願いします。マイク入れるからちょっと。はい。今日はね、お客様いっぱいいる。 so it starts out, we'll try to summarize. この要点です。まとめてやります。 Main points of the second chapter is the nature of the soul. which 2 is 章 described の a lot. 一番大切な要点は、アートマーの質です。魂の Hare 真実。 Krishna. It's on? Yeah. Hare Krishna. クラスやってるときは静かにお願いします。 So Arjuna, in the previous chapter, he was saying, I'm not going to fight. And, I don't want to see all this violence. It's not good for the family. この前の説では一章のところでアルジュナは戦争すると家族が殺されてしまうので、それを拒否しました。 So then as the first time Krishna speaks, そして2章ではクリシュナが初めてお話を始めるところです。 he says, Arjuna, how did all these impurities come to you? They're not befitting a man who knows the value of life. They don't lead to higher planets, but to infamy. アルジュナよ、最高人格史2章2節。な Not ぜそん really な on. よ迷いごというのか、およそ人生の意義を知る者の言葉ではない。
そんなことではより高い惑星にも行けず、お目を切るばかりだ。Krishna uses the word anarya, クリシュナはここでアナルヤという言葉を使っています。the opposite of Arya, Aryan. アーリア人とは全く逆なことを言っているよと。Aryan means someone who knows. アーリアンというのは、知る人という意味です。Hitler got that word all mixed up ヒットラーはその言葉を and thought it 誤 meant って使って、 European people, ヨーロッパの人々もその言葉を Germans especially, I think. ドイツでも使われている。 But it means someone who knows spiritual values of life. その本当の意味はスピリチュアルな文明を持つものという意味。 So Arjuna surrendered, and then our Krishna immediately chastised. クリシュナに身を委ねましたと、そしてすぐにクリシュナはお叱りになりました。He says, then Krishna says, すいません、ミュート not に。 yield to this degrading impotence. It does not become you. Give up this petty weakness of heart. それはあなたにふさわしくない、あなたのその弱さを捨てなさい。 So he's immediately す chastising. ぐにグルは、クリシュナはアルジュナを出したわけです。 The Kshatriya, is attached to family and bodily conscious. で、一緒のところで家族に執着していて嘆いていたわけです。 So Arjuna says, how can I fight men like Bhishma and Drona? They're my teacher, my grandfather. どのようにしてビシマや、ビシマとか自分のおじいさんですね、それから軍人の先生の相手に戦うことができるでしょうか。 He said, it's better to live by begging おじきになった方がもうよっぽどいいよ。 than by killing these people. そうすれば人を殺すこともないと。 He said, even though they want worldly gain, they're superior, by age. それに彼らは年上であると。 But they're bad. They were, he's calculating materially. ですから Krishna didn't appreciate that. 物質的な計算であったの、アルジュナの計算に対して、クリシュナはそれを受け入れなかった。 So Arjuna knew he was going to win. Some people think he was afraid. He was afraid of winning. アルジュナは勝つことをしていた。しかし、勝つことに恐れを感じていた。 Because then everybody be killed. そうすればみんな殺すことになってしまうから。 Not only the enemy, but both sides. 敵だけではなくて味方にも死ぬ人がいっ So ぱい what's 出て the き use of having a kingdom if there's nobody left? て、誰も王国に残らなくなってしまうじゃないか。 So then he says, oh, now I'm confused about my duty and I've lost all composure. So he's admitting he's weak. もう私は義務を行うことができなくなったと。自分は弱くなってしまった。 Then he says, you tell me what's good. 何が一番いいのか、クリシュナはあなたに Shishya steham 教えてください。 sadimam tvam prapanam. Now I'm your disciple. 今私はあなたの弟子で、 So that's when the Bhagavad Gita really starts. ここが本当の意味でバガバッドギーターが始まるところです。 And then Krishna starts teaching. ね、クリシュナの教えが2章から始まります。 First, it was friendly. He's saying, Krishna, I don't think this is good. クリシュナは最初は友人として Why should we fight? フレンドリーにこの戦いは良くないんじゃないか。なぜ私は戦わなきゃいけないのかと文句を言ってた。 He was saying, Duryodhana's greedy, let him have it, 無料だなら戦おうとするの。それに対し But て Arjuna, 戦いたくない。 Krishna didn't agree. 戦うべきじゃないじゃないか。 So he says, I can't, it's too much for me. もうあまりにも重い。 Even if I win the entire earth, I won't be able to win. もし戦って勝ったとしても、それも嫌だ。 So then Sanjaya speaks. サンジャヤが語るわけです。 Krishna, he says, Arjuna said, I won't fight. そしてアルジュナは言いました。私は戦います。 But he already told Krishna, I'm surrendered to you. すでにアルジュナは、クリシュナに服従しました。 So then Krishna spoke. で、クリシュナは語ったわけ。ちょっと間違えた。
While speaking learning words, you're mourning for what is not worthy. お前はまるで学者のように語っているが、本当は愚か者だ。 Those who are wise lament neither for the living or the dead. 本当に学んだ人は、生きている人も死んでいる人も In the body. 嘆かないよ。 Not 体の the ことについて何かいます。 So then Krishna says this famous verse, never was the time when I did not exist, nor you, nor all these kings, nor in the future shall any of us cease to be. 有名な先生、あなたも私もここに存在しなくなることもないと。将来も過去も永遠に存在しているよ。 So that this is saying that we're all eternally individuals, not that we all just merge into oneness or something. これは真理です。私たち Always は be 過去現在 individual. 未来存在し続けていて、個性を失うことなく永遠に個性を持ち続けていると。 And always have been. 常に自己であり続ける。 Buddhists, Mayavadis say you come from nothing and then now we think we're something and you become nothing again. ブッディストやマヤバーは何か具体の知れない、 Merge into one. 何もないところからやってきて何もないところに戻っていくと。 Krishna is saying we're all individuals. クリシュナは言っています。我々は永遠に個であると。 Spiritually individual. In the spiritual world, there's more individuality than スピリチュアル、精神的に個々である。精神的に個々っていうのは、物質的な個々よりももっと強烈です。 and when early in the movement. At that time, everybody was young and all the men practically were brahmacharis. 我々の運動の初期の頃はみんなブラマチャリで、独身でありました。 And all the girls had almost the same sari. で、女性たちは you 昔 know, の covered head. サリーを着 So けて、 people saying you're all like robots, you're all the same. で、人々は批判するわけで、みんな同じ服着てんじゃないか。 And some psychiatrists studied devotees said they're much more individual than other people. でもそこで献身者たちを Personality is much more 普通の人より defined もよっぽど個性的であった。 because they're not busy trying to have an external show of difference. それは Thinking of the 忙しい soul. ので、人にこう見せるために他のものをつける、そういう暇がなかった。 So this verse is 213. This is like the basic verse of the Bhagavad バガ Gita. バディギターの基本で2の13。 Deno sminyata dehe komaram yoganam jara. As an embodied soul changes bodies from baby to boyhood to youth to old age. 肉体またと魂は幼 Same 年、 person. 青少年を過ごして老年に達する。同じ人が変化する。 We stay the same. The body changes a lot. 我々は同じ子であり続けるけれども、体だけが変わります。 One time, it was some years ago, but my passport was like 6 or 7 years old. ある日、私のパスポートを使ったら、パスポートの写真が7、8年前のものだった。 And at some immigration or something, they didn't think, they looked at the picture and they said, it's not you. イミグレーション、入り口のところで、この写真はあなたではないでないかと言われました。 One devotee, he's from India, and his passport was when he was quite young. He's still very young, 20. インドの人がパスポートを見せたら、もっと若い時の写真がそこに貼り付けてあった。 So he went to America and they said, this is not you. アメリカに行った時にイミグレーションで、 And he これ was あなた saying, じゃ this ないじゃ is ないか。 me. So they called an expert in face recognition. Face recognition. They look at the face and they analyze the bone. and- 専門の方たちが、そう、専門家が顔を分析したわけです。 Now it's done all by your phone can do it. Right? You turn on your phone, you just look at it. And if you have your sunglasses, don't work. 結構分析した。 So 顔を anyway, 科 the 学 expert looked at him and he looked at the picture. でエキスパートの人はこの写真を見て、そういう証拠を And 掲げ they, れば they both had this tilak. 両方の顔にティラクが塗ってやつ。 So they said it has the same birthmark, so it's him. 同じだねと言っては OK です。生まれたば、生 You ま know, れたマーク birthmark. Some people are born, they have some mark and on their head. And, 生 so ま he れた thought 時の this was a birthmark. 生まれた時のマークと似てるそうです。 So anyway, the soul goes to another body at death.
魂は次の体に入る時ことを死と言います。 And the sober person is not bewildered. まあ、賢い人はそれに、 But people Angels now, are they can't stand when they get a little old and we get the black under the eye and, oh no, what's happening? まあ、今では目がちょっとしばかよって黒くなって、うわー、大変だと大騒ぎす Every る。 little change, people flip out まあ、人々はちょっと変わった、変 because 化して they're しま so うだ much けで、 attached to the body. 変化しただけで動揺してしまう。それは自分の体が自分だと思ってるから。 That's like very major verse of the Bhagavad Gita. これはバガバッドギターで最も有名な説です。ぜひ盗み Changing. We're always changing, but it's not growing. It's actually changing bodies. まあ、成長してるんではなくて、体が変化してるわけ。 So then Krishna goes on and on. まあ、そしてどんどんクリシュナが語っていきます。 Person who's not disturbed by happiness and distress and is steady in both is eligible for liberation. 季節は、苦楽は季節の巡るごと巨大するが、すべて感覚の一時的な作用に過ぎない。 Those who know the truth understand that the body, there's no endurance. It never lasts. まあ、体というのは決して It has to 常に break 変化 down, 変化してしまう。相対的に変化してし turn to ashes or stool or まう。で some 最終的に体というのは Depending on 灰になったり、 worms, depending on what kind of culture you live in. 糞になったりしてしまう。 If you Vedic culture, then it'll probably be ashes. Burn the body. まあ、ベーディックな文化では、 Right? 燃やして灰にするというのが定説です。 If you're in the Parsi religion, it become vulture stool. で、他の信仰では、動物に食わせて糞にする。 Or the dogs eat it or the fish eat it, depending on what they do with the body. 生命体が生命体を食べて、最終的に灰になって、糞になってし Or they bury it and it just gets eaten by worms. まう。で、そして最終的に土の中に入ると虫に食われる。 But it can't last. It'll get old, and wear out, and then you have to leave. And when there's no soul, it doesn't. 古くなったら体を捨てて、そこに魂は存在しなくなって、魂は別なところに行く。 Sometimes they try to preserve the bodies. And 時に体を凍らせる。 so the soul, though, is indestructible. Can't be destroyed. So there's a large section in this chapter 2 about the soul. 2章は魂についての基本的な知識です。 And if you really want to study Bhagavad Gita, you start with these verses. まあ、本当にバガバディギターを学びたい人はここから始めます。 And then Prabhupada gives many other verses from different Upanishads and stuff that say the same thing. プラパダは他のウパニシャドから引用して、まあ、同じようなことを書いてある。 The material body of the indestructible, immeasurable, and eternal living entity is sure to come to an end. So fight. You're all going to die anyway, so don't worry. 体は変化してなくなってしまうものだから、それに気にしないで戦え。 Another place he says they've all been killed already まあ、それにもっと深く言えば、 because of their も own うすでに karma. 私がその人たちを、滅ぼしてしまった。まあ、その運命は決まっている。 One who thinks that the living entity is the killer or who thinks he's killed まあ、生命体は勝手に自分は殺したとか殺されたとか考える。 the self slays not nor is slain. しかし、その本人は死にもしないし、生まれもしない。 Vijayate vijate vakadachit nayam bhutva. For the soul there is no birth or death. 魂は生まれもしないし、死にもしない。 He has not come into being. He didn't come into existence. He always exists. As long as 生まれたわけじゃなくて、いつも常にクリスチャンの部分として存在し続けています。 and he will not. He's unborn, eternal, ever existing. 生まれもしない、死にもしないし、永遠に存在している。 He's not slain. 死 He's not slain when the body is slain. なない、ただ体が滅びるだけである。 Some devotees made a nice song you can find on YouTube.
まあ、YouTube でそういう歌を Is not slain when the body is for the soul. 聴いてください。 Very good song. 素晴らしい歌です。 Makes it easier to remember the verse. まあ、この歌を覚えると説が覚えられていいです。 Hanyate hanyamane shariram. Then so the soul is all those things. 魂は同じ質を皆さん持っています。 As a person puts on new clothes, giving up the old ones. 人が古くなった衣服を捨てて新しい別 We've の all 衣服 done を that many times in our life, right? 着るように、まあ何回も生まれてるわけです。 Now they say that the biggest pollution in the world is old clothes, 今言われて、現在言われている問題の中 throwing の away clothes. 大問題は、古くなった服を捨てることです。 And when you go in those piles, many they're never used.もう買っても決して brand new. 使わないとか、ブランド品とか、 But most of them are made out of plastic. ほとんどはこう化学繊維。 It's unbelievable. But the fashion industry is telling you got to change clothes, got to change clothes. そのファッションのその業界はどんどん新しい服を着させるわけです。 So like we do that, your soul gets new bodies. そのように同じように魂は新しい People try- 体を受け入れる。 They're trying really hard to change bodies nowadays, but you have to leave your body to really change. もう私たちは体が出なきゃならないんで。 A woman can't become a man. She can look like a man, talk like a man. She can't be a man. A man can't be a woman either. まあ、男は女になったり、女が男になったり、そういうふりはできるけど、 But education is so bad. Men think I can get some surgery, become a woman, and I can get し pregnant. かし教育が、まあ、愚かなために手術すれば Just true. 性交換できる、性転換できる Really と stupid. バカなことやってる。 We have to teach them you're not the body, but your soul. まあ我々はだから体じゃなくて魂だよということを強調しているわけ。 So we get a new body, we just get the old one is you just leave it. 新しい体を得れば古い体を脱ぎ捨てるわけ。 So a self-realized soul, and there's many stories of saintly people in every religion who just leave their body like happy. まあ自己を悟った魂はいろんな宗教の高いレベルの人たちは体を去るときに幸せに去っていく。 Socrates, he was in prison. サッチャパティはその牢屋に入っていた。 How do you say Socrates in Japanese? サカティ I was saying it in China, and they, oh yeah, Sukarati or something. Really, really different. So they knew about him, but they didn't know the name. So he was in prison, and they said they're going to kill him. 牢屋の中で、まあ、殺されようとした。 He said they'll have to catch me first まあ、最初に私を捕まえなきゃいけない。 because he was thinking of the soul. He couldn't kill the soul. まあ、魂は殺されないということを知っていた。 They were going to kill him because he was teaching the youth that they're the soul. So the soul can't be cut to pieces, can't be burned, can't be browned, can't be frozen. そして魂は None of the 凍ら things ない that し、 we 濡 worry れない about し、乾かないし、 affect the soul. バラバラにならない。 That's why self-realized soul, even now, 自己を悟った they 魂 can sit out in the snow in the Himalaya. 自己を悟った魂は、 They don't feel it. まあ、そういう寒いとこ行っても平気です。 We ヒマ can't. ラヤ行っても。 The soul is unbreakable and insoluble. 魂は破壊もされないし、 Can't be burned or dried. 乾かないし、濡れない。 Everlasting, present everywhere. すべての場所に偏在し、 Unchangeable, immovable, and eternally the same. もう常に変化しない。 A little repetition there, but that's what we have to understand what we are. ですから、我々の真我は何であるかをよく理解するべきです。 The soul is invisible, Krishna is saying, inconceivable and immutable, can't change. 魂は永遠で、不可思議なもので、決して滅びない。 So you should not cry for the body. 体のことに関して泣くな。 The soul is
all those people that died in the battle of Kavichandra, if they were seeing Krishna, they all, クルキシェトラではたくさんの人 some が死ん of だ them け could ど、 go back to God. クリシュナを見ながら去った人は神の国に戻った。 Others were demigods and they just went back to their job. まあ、その神々も神の国に戻っていった。 Prabhupada met one man once. He was saying he fought in the battle of Kavichandra. プラパーダが言ったんですが、ある人が私はクルキシェトラにいたんですよ。 Prabhupada said, if you had done that, you wouldn't be here. そこにいたんだったらなんでここにいるんだと。 If you think that the soul is born and dies, then you shouldn't lament either. まあ、生まれも死もしないんだから嘆くのは愚かな。 So some think like that. But if that's all there is to it, like scientists think it's just a mechanical thing, まあ、科学者は機械的にしか考えられな then い。 why you should cry about it? 泣くので泣くのか。 This is one of my favorites. Jatasyahi jivo michur, dhruvam janmam ritasya tasmad pariyaryate natvam sochitamarasi. マハラジャの好きな説。生まれたものは必ず死に、死したものは必ず生まれる。故に避けられない己の義務を嘆いてはならない。 One who has taken birth will surely die, 生まれたものは必ず死にます。 and one who dies will take birth again. 死したものはまた必ず生まれます。 So when you're doing your duty and he was a fighter, you shouldn't cry. 故に避けられない己の義務を嘆いてはならない。 So, they'll put like cause of death, right? In the hospital. まあ、病院ではその死の原因を探求する。 For a while there, I don't know, in Japan and America, they did everyone they put COVID, まあ、みんなCOVID no matter what. ワクチン打ったんですね、COVID。 But they really never know for sure because it's always very complicated. まあ、本当のことは本当の原因よくわからないと。まあ、魂というのはとても複雑な。 I mean, you kind of know for sure if someone got run over by a bulldozer, by a truck or whatever. Some kind of accident, you could say that's the cause of death. まあ、死んだ理由っていうのは偶然だとか、まあ、そういうふうに。 One devotee in America, he's a doctor, 研究者の医者がいます。 and he's from India. インドの人です。 And he was telling the other doctors, that's not the cause of death, it's karma. まあ、他の医者は、カルマが No, no, they wouldn't argue, and they were all Indians also. No, it's not, it's heart attack, it's Karma cancer, it's 心臓麻痺だとか、そういう、心筋梗塞、 brain dead. 脳死だとか、そういう理由で診断でカルマと関係ないというわけ。 So they have a そういう list, 人 the たちがいる main causes of death, heart attack, I think cancer, その and 病気 down the の line. 最終原因は心臓発作だとか、心筋梗塞だとか、脳死だ Actually, とか abortion is the most, まあ、but they don't put that, おろす。 they don't count it because they think there wasn't alive. まあ、その Right. 子供をおろすことはカウントしてないわけです。死にカウントしてない。 So but the main cause of death is birth. まあ、 Anyone who's born is going to die. 死の原因、最も大きな、例の最も原因は死です。 Some yogi might live, 700 years, but he has to be. あるヨギはいや700年生きるかもしれないけど、やはり体を去らなければならない。 There's a few people like Vyasadeva and Hanuman. They live until the end of the universe. ビアサとかハヌマンはこの宇宙 But の that's 終わりまで生きてる。 very rare. No. それはほとんどいません。 So he goes on. All created beings are manifest in the beginning, まあ、全て unmanifest in the beginning. I mean that there's a living entity, but there's nothing shown. まあ最初のうちは姿を現し、そして最後には去っていく。 And then the manifest in between looks like we're here. そしてその中間で姿を現し、 And then unmanifest, but 最 they 後 still に exist 姿がなくなるけど、それでも存在し続ける。 until they get another body. 次の体を得るまではそういう過程を得ています。 Some look on the soul as amazing. ある人は魂についてたまげる。 Some describe him as amazing. その
話を聞いてびっくりする。 Some hear about him as amazing. ある人はそれを聞いて驚いて。 And others, even after hearing about him, cannot understand him at all. その他の人は聞いても全く理解できない。 Most. ほとんどの人はそう。 I've told this many times, but I met one puffed up doctor in America. アメリカで高慢なドクターに I was distributing books and somehow he talked stuff. 本を配ってたわけですが、なぜ He か was in an airport, he had nothing else to do with it. 空港で話をするのを止まってしまった。 He said, there's no soul. そのドクター言うわけです。魂なんかないよ。 I've cut open many bodies and I never 私は saw 先生 one. いっぱいお腹切ったんだ。 But you can't see the soul is, you can't see the soul. It's too small. 魂をこの肉眼では見ることはでき And ない。 it's subtle. And our eyes are 希薄 gross. ですから見れない。 So even with the biggest microscope, you're not going to まあ、 see マ the イク soul. ロ、電子顕微鏡でも見ることできない。 But we can see the symptoms of the soul, しかし、その兆候は見ることができま right? す。動かせる。 That means there's a soul. Otherwise, it 魂 won't があ do る it. から体が動く。 If the soul is gone, it's not going to do anything. 魂が去ったら体が動きません。 Then I met the same day a farm girl. 同じ日に農夫と会いました。 So I asked her, because Prabhupada always asked in the college class, what's the difference between a living body and a dead で、 body? 彼女に聞いたわけです。死んだ体と生きている体とどこが違いますか？ And she was just a farm girl. She said, well, the soul is gone. 魂が行ってしまったんだ。 But this big doctor, he didn't believe it was. でも、すごい教育を He 受 said, け I た give life. He was a gynecologist 教育を受けた delivering 大学の babies. 先生か医者かわかんないですけど、私はそういう人に教えてるんだと。 So he thought, I give life. そういう人は本当の理解してない。 I cut that woman open and took the baby out. I created this. でお腹を切って、そう子供を作ったんだ。高慢になってる。 This そういう is 人は魂のことについて結構理解してない。 So, O descendant of Bharata, he who dwells in the body can never be slain. So don't grieve for any living being. まあ、体は死なないんだから、生命体が死ぬことに関して決して嘆くな。 So that's the end of the descriptions of the soul. 魂についての記述はここまで。 Then で、 then he starts to talk about duty. その次は義務について、So you're a Kshatriya, so you have to fight. You know, この2章ではあなたは戦わなきゃいけないんだということです。 if you don't fight here, you're going to fight somewhere else. ここで戦わなければどっかで戦わなきゃいけないんだ。 It's your duty. それは義務だから。 This is a good one. Yadrichchaya sopapanam swargadwaram apavritam sukhina kshatriya parta labante yudam idrisham. 32 32. Happy are the Kshatriyas to whom such fighting opportunities come unsought. クシャトリアとして、プリタの声をクシャトリアとしてこのような機会に巡り合うとは、なんと幸せなことか。 Opening for them the doors to the heavenly planet. 天界の惑星は扉を開いて彼らを待っている。 Because if a Kshatriya dies fighting bravely, he goes to heaven. なぜかといえば、クシャトリア、軍人が戦場で亡くなれば天国に行ける。 And if he wins, he gets the kingdom on earth. 勝てばその王 So he 国 loves to fight. を楽しむ。ですから、戦うこと大好きなのがクシャトリア。 But a real Kshatriya doesn't go looking for fight. 本当のクシャトリアは But it- 戦いを好む。 But he can't refuse a challenge. But he's happy. They like to get fight. そういうクシャトリアというの Still は、 people like- 性質は戦うの大好き。 But now there's no righteous cause and nobody's fighting for the righteous cause. 今では正しい Make heroes out of them. 戦いではない。 You know, the Rambos and Terminator and こういう they make movies. 映画ではそういうふうに戦うわけですが、そういうクシャトリアスピリットではない。 So if you do this duty, you won't get sinful reaction. その仕事をしながら、そしてその罪な反動を避ける。 If you don't do it, then you get
もしその自分の義務をしなければ、 And 苦しむこと。 people will laugh about you and speak like you're a coward. Coward, you were afraid. あなたが恐れているのを見て人々はけなすでしょう。 And that'll be worse than death. 死よりもそれは恥ずかしい You'll こと be です。 dishonored. 死よりも恥ずかしい。 The great generals who glorified you will think you left out of fear only. 戦いを恐れて敵方の者はあなたのことを笑うであろう。 Duryodhana was thinking like that. He saw Arjuna like this. He said, oh, he's afraid. I'm going to win automatically. で、アルジュナが弱気になって腰抜かしたので、反対側のコーダバ側はこっちが勝ったなと。 Your enemies will talk bad about you. And that'll be 敵方はあなたのことをけなすでしょう。弱虫だと。 so. Then Krishna says, either you'll be killed and go to heaven, or you'll win and enjoy earthly kingdom. 失 Get いま up した。 and あなた fight. は勝てば天界に行って負けたら王国の栄華を勝ち取るであろ Get up and fight. That's what Krishna- う。立ち上がって戦え。 Tasmad utishta konteya. Get up and fight and win. 戦って勝て。 Fight for the sake of fighting. Don't worry about winning or losing. 正義の戦いで勝てばなくすものは何もない。 And that's for anybody. Do your duty. まあ、すべての人が自分の義務を行うべきです。 So he says, I've done, now I'm going to explain renunciation 次は利欲についてに書いてあります。 and how you can free yourself from karma. どうやったらカルマから自由になるか。 May have witness and also steam. This is a good one. In this endeavor, there's no loss or diminution. It's talking about bhakti yoga. この道行くものは何もなくすものはない。 And a little advancement will protect you from the most dangerous fear. ほんの少しの進歩によって、最も大きな危険からあなたは解放されます。 That means when you take up devotional service, まあ、その意味は、献身奉仕を行うことによって、 there's no loss. なくすものは何も And whatever little bit you do will protect you from ほんの少しやっただけで大きな困難から守られます。 falling down into lower species. この、下等動物に落ちることから守られます。 There's many verses in this chapter too, which are はい、日章はいろんな説があります。 cover everything. すべてを網羅しています。 Vyavasayatmaka buddhi or ekeha kurana. Bahu shaka yanantasya. That those are on this path are resolute in purpose. Aim one, they're after Krishna. 賢い人は、目的を一つにし They て、 want to そこに surrender. 向かって進んでいく。 Those who are not, their intelligence is many branch. 心が定まってない人は、たくさんの枝葉に心がいってしまう。 There's an example in the Mahabharata. マハバラタで例があります。 Duryodhana was teaching the boys archery. ドリオダナが教えていること。 So he put a bird, iron bird in the tree. 木に鉄の鳥が止まっている。 And the target was supposed to be the neck. そのターゲットは首です。 So he called one boy, he said, you see that bird? で、Or you see the neck of the bird? 男の子が何が見えますか？首が見えます。 He said, do you see the bird? He said, yes. あなた、鳥が見えますか？はい、見えます。 He said, do you see the tree? 木は見えますか？ He said, yes. He said, you sit down. じゃあ座ってなさい。 So they went through a few like that. まあそんな感じで試したわけです。 Then he called Arjuna. で、アルジュナを今度呼んだ。 Said, Arjuna, do you see the neck of the bird? 鳥の首は見えますか？ He said, yes. 見えます。 Said, do you see the body of the bird? 鳥の体は見えますか？ No. 見えません。 You see the tree?
木は No, 見えますか？見えません。 you shoot. あなたが打ちなさい。 No distractions. So that's how we 乱されてない。 have to fix our intelligence. 知性が固定してい Trying る。 to get to Krishna. Whatever else we're doing should be moving in that direction. まあ、何をするにしても、クリシュナに自分の方向性を向ける。 Then men of small knowledge are attached to the flowery words of the Vedas, まあ、愚かな人は、ベーダの花言葉に惹かれてしまう。 which recommend fruitive activities to go to heaven. 過方的な活動をし A て、 good birth, 天国 power, money, お金とか、いい生まれとかに惹かれてしまう。 because they want opulent life. なぜかというと、物 They 質的 think な there's no more, they don't know this 富 spiritual. だけに惹かれている。彼らは無知なために、 Pushpa vachana, flowery words of the Vedas. フラワーラングリッジって日本語でなんだっけ？ In Mahabharata, 花言葉わかんない。 in some sections, and how you can go to such a heavenly planet and you can live a million years and you'll have beautiful clothes and you'll have flower airplane and there'll be huge choruses singing your glories all the time. ベーダの中ではそういうふうに物質世界を楽しむ、いい服着て、綺麗な体で長く生きて、 And 女性と that, 楽しんで、いい家に住んでと。まあそういうフラワ now ーラ they ングリッ can ジ only promise you can buy a BMW and you can have a big house and それをすれば、 wear designer BMW に乗れ clothes. て、大きな家に住んで、綺麗な服が着れる It's よ the。same idea, 同じアイディア。 but much bigger. You can live, and it describes different, some million years, 10 million years, 100 million. で、ベ It ーダ sounded really boring to me. そういう世界にすると、この物質世界 Much rather も go to 同じこと言 Goloka ってる than that. もうそれの何千倍も楽しめるよと。それをフラワーラングリッジ。 People are attracted to that, so they do yagyas and they do charity. And, そういうものに惹かれて、ヤギャや施し物をするわけ。 but the goal is temporary things. しかし、そこの終着点は一時的なものでしかない。 Bhogaishvarya prasaktanam tvaya parita shvetasatam. In the minds of those who are too attached to sense gratification and material opulence and are bewildered, they can't focus. 心が物質的執着や楽しみに惹かれている人は一つのものに固定することができない。 Queen Kunti says, John Maishvarya Shuti Shibir, Edamana Pumakum. If someone is too much after those things, a good birth and wealth, opulence, and big education, beauty, they can't concentrate on chanting the holy name. クンティが言っています。人が They always 富と distract- か美しさとかいい服とか always 素 be 敵な富 envious of, を求めている人は唱えることに always be envious of someone else who has those things. それある人が富を持っていると妬む。 So, Triguna Vishaya Veda. The Vedas are mostly about the modes of nature. ベーダは主に三様式を説きます。 Arjuna, rise above it. Be free from all anxiety. アルジュナよ、この二元性から相対三様式から自由になり Think な of さい。 me. 二元性から自由になりなさいと教えている。 Just like all the purposes of a small well you can get from a big lake. まあ、小さな池は大きな川、海にすべて依存している。 If you know the purpose of the Vedas, you can get all the しかし、ベーダの極地を知る人はすべてを知ることになります。 And Krishna says, Vedaishta Sarva Mahama Vidya, Vedanta Ved. I am the compiler of the Vedas, I know the Vedas, and I am the goal of the Vedas. 私はベーダを知るものであり、私はベーダの本当の目的です。 This verse is number 47, and half of it is probably the most well known to Hindu people. まあ、47はヒンドゥーの人たちにとってもよく知られている説です。 Karmani Bhadi Karmaste, Mapaleshu Kadachana, Karma Pala Hetu, Mate Sango.
どうも You have a right to perform your prescribed duty, but you're not entitled to the fruits of your action. 君に定められた義務を行う権利もあるが、行為の結果についてはどうする資格もない。 They mostly only know that this first half. 行為の起因が自分であると考えるな。 Never consider yourself the cause or the results of your activity. 行為の起因が自分であると Don't 考 be える attached to not doing your duty. So がした間に陥ってもならない。 we don't own the fruits. We work, we get something, but it's not really ours. まあ、何かすれば結果がやってくる。 It's stressing, do your duty. ですそうまあ、どんな時も自分の義務を果たさなければならない。 Keep abominable activities far away. Surrender to the Lord. そして 49. 義務をやり続けて、クリシュナに服従すると。 If someone's doing devotional service, you get free from the good and bad reaction. ある人が献身奉仕をすれば、 Strive for yoga. 二元性から自由になる。それをヨガと言います。 Then he's like, do devotional service. ですから献身奉仕を行いなさい。 Become free from the cycle of birth and death. そうすれば、 Beyond 生 all と死の繰り misery. 返しから超越できます。 But Krishna, so far, is not saying me. He talks about the Lord, and he doesn't start talking about himself till later. クリシュナは、私のとは言ってない。 It's Krishna was going much faster than him. So when your mind is no longer disturbed by the flowery language of the Vedas, and it remains fixed in self-realization, you will have attained the divine consciousness. 心をフラワーラングレージで惑わされないで、私に心を固定させなさい。 All these promises of so much sense gratification. たくさんの感覚満足に使われてはいけ The ない。 Vedas are just full of that. What kind of yajna, what kind of fasting, what you can do to get a birth and become a king in your next life, or to be very beautiful, ヤギャに and は very rich, 家宝的な and very Eh, powerful, 結果が得られるヤギャのことはいっぱい書いてあります。 and what kind of 富と tapasya. か奥さんとか、いい家とか、いい容姿とかに生まれるっていうことが。 And that's why we see some people are born very rich. まあ我々も知ることができます。ある人は金持ち、 Sometimes they become a king when they're children. まあ、王様に子供がいて、 Yeah, not anymore, but it used to be something. You know, the father dies and you make the 12-year-old kid the king. でお父さんが亡くなると次の代の人で問題が起きたり。 Then Arjuna asked, how do you know someone who's transcendental? まあ、アルジュナは聞いてるわけです。どうやってその人が超越的な段階にいるかを知ることができるのですか。 How does he talk? How does he walk? How does he sit? その人はどうやって歩いて、どうやって座って、 Wants to know how to recognize. どうやってそれを類推するのでしょうか。 And Krishna says, when a man gives up all varieties of desire for sense gratification, まあ、その人はすべての感覚の he's satisfied in himself, 自由になって自己に固定して、喜んでいる。 then one who is not disturbed in the mind, even amidst threefold miseries, まあ、 or elated when 3 種 there's 類の happiness, 3種類の苦しみがあっても、 free from attachment, fear, and anger, 怒りやアタッチメントから自由である。 is a sage of steady mind. 聖者というのは心が安定しています。 In the material world, one who is unaffected by good or evil, he gets not praising or hating. That's good knowledge. So that's the next part of the chapter. まあ、これは3章です。まあ、 What is a really transcendental person? 超越的な人の兆候について、 What is a real yogi? そしてヨギについて書いてある。
Vishayavanivartante nirahara shadehina. When he may be restricted from sense enjoyment, but if he still wants it, その意味は、もし高い、より高い物質的な喜びよりも高い喜びを得た人は、Hare Krishna. You're not listening. フォーカス。 You may Vishaya- stop somebody from sense gratification, but if they still want it, then they'll just be frustrated. まあ、ある人が感覚を止め You たとし can't て do も、 this, you can't do 心 that. がそれに惹かれてる人は満たされてしま Like people say, oh, you can't watch television, right? You can't eat meat, right? No, we can. う。でもあなたって、人は言うわけで、あなたテレビ見れるでしょあ見 If れ we ます want to. 肉食えるでしょもしそう、 Nobody's keep, you can leave any minute.何でも You でき can る。 go off and do whatever you want, まあ、自由意志があるから何でもできるわけ。ある意味。 but we don't want to. で我々それしたくない。 It's not that we can't. Well, you're being forced. You can't do this. な Can't んか do す that. るなとか強制されてるわけではない。 Why do you have so many rules and regulations? なぜこんなにたくさん We don't have very many compared to the, 規則があるのかという聞か You れ just- るわけ。 like I went to one park. They have big signs, so many things you can't do. 公園 No に行くと dogs, no food, no, there's so many long ones. なんか規則がいっぱいある。犬にこれしちゃいけない。トイレ、 The temple doesn't have much. お寺にはそれがない。 But if you have a higher taste, you have something better, then there's no problem. まあ、物質的な喜びも高い喜びを得れば、それを忘れることができて、できる。 So if we eat prasadam regularly, then we don't want to eat in restaurants. プラサーダを定期的に食べれば、レストランは必要ない。 If we're reading BhagavatGita, we don't want to read other books. バワードギターで満足すれば、他の本を読む必要はない。 The senses are so strong, they can drag away anyone. まあ、感覚というのはとても強いので、とても強いものです。 So we need association. まあ、我々には交際が必要です。 So Krishna describes it, who is fixed, what does he do? まあ、クリシュナはそこで、表しているのは、誰がその Getting towards the end. 固定した人なのか、どういう人が固定した人の兆候か書いてある。 This is a good one. There's maybe the pictures in the バ BhagavatGita. ワードギターの写真に出てるやつです。 When contemplating the object of the senses, we become attached. 感覚が作用しているので、感覚の対象に執着する。 And from the attachment, lust develops. 執着することによっ You want て it, 欲望が起こる。 and anger. 欲望が満たされなけれ When ば lust 怒 is りが not satisfied, anger. 怒りがやってくる。満たされない。 And from anger, krodha bhavati samoham. When we become angry, we become a delusion. 怒りによって知性が失われ Can't think straight at all. 正しく見れなくなる。 Anger is terrible. 怒りってね、 Anger kills. 人を殺す。 I saw a book in some bookstore. Anger kills. 怒りが人を殺したり。 Kills you. When people kill their children. 人は子供を殺す Anger. Then from delusion becomes bewilderment of memory. そうすると、怒りによって、 Can't remember that you're not the 怒 body. りによって、記憶が混乱する。 And then from that become intelligence is lost. そして知性を失います。 And then one falls down again で、 into 未知の material. 暗闇にまた落ちる。 So we have to control the lust. ですから、貪欲さを支配しなければいけない。情欲。 If someone is able to give up attachment and aversion, both are bad. I really like this or I really hate 好 it. き嫌いというのを手放さなきゃいけない。 You can get the mercy of the Lord. そうすると、至上主の慈悲が得られます。 You just give it up. Then he starts talking about Krishna consciousness. Well, he doesn't say Krishna Prabhupada says Krishna. He just says, one who's satisfied, thus satisfied, then it is not suffering in the material world. もしその喜び、スピリチュアルな喜びを得れば、この物質世界の苦しみから自由になる。 If one is not connected with the Supreme,
You can't have transcendental intelligence. 至上主とつながらなければ超越的な知性は得られない。So Krishna is not saying Krishna, he's not saying me. Later on in chapter 7, 8, 9, me, he says. まだここでは至上主は私のと言っています。その後で7、8章で、バガバンは私という言葉をいっぱい使います。So a strong wind can sweep away a boat on the water. Even one of the senses can drag the mind over. 水の上を行く船が風に吹き荒らされるように、心が風に吹き荒らされるで、乱される。So we have to control the senses. 我々は感覚を支配しなければいけない。The advertising all over is meant to drag your senses to hell. ドラッグのあれでアバタイ宣伝でそのようなことを書いてある。心を支配しる。So Krishna says, what's night for everyone is a time of awakening for the self-control. 自己を悟った人の昼は、逆の人と、逆の人が夜である。Time of awakening for others is night for the で、 sage. 自己を悟ってない人の昼は、聖者にとって夜である。Someone asked Prabhupada, he had been reading BhagavatGita before, and when he met Prabhupada, he said, what does this verse mean? でバガバディータを読んだ人がいて、この説の意味は何ですかとプラパータに聞いたそうです。It says it means when they see us, they laugh. Oh, look at him. He's not working. He's not getting any, not able to eat meat and go to movies all the time. And they laugh. なんだこの人 Oh, は sorry. レストランも行かないし、肉も食えないと。で、笑うわけです。 And when we see them, we laugh. Look at them working so hard just for nothing. 我々はその人を見てものすごく働いて、 But literally, we can see it. 笑ってる。 In London, our temple is in the Soho area. 我々はそういう人を笑ってる。 So there's many night bars, で clubs. たくさんのナイトクラブとかバーとかがいろんな。 So when we go out to go to the Mangal Artik at 4 o'clock, 我々は朝早く起きて4時に儀式を行う。 so many people are staggering out from the bars. たくさんの人はバーでやってる。 Or if it's a big football game, they're still out in the freezing cold watching the television. フットボールゲームを寒いところでも我慢して見 And て、 we just woke up その時我々は起きてる。 and we're going to bed at 10 o'clock in the bars. We saw that one club in Fukuoka. I think it opened at 11 o'clock at night. 福岡では11時 Till 頃 6 in the バー morning. が開く。 Complete 夜 opposite. 昼夜逆転して Literally, we can see it. 我々と逆転してるわけ。 And I'm sure if you go to Kabukicho or something, いやだからですから、歌舞伎町がそうでしょ so we have to be like the ocean. So many rivers are flowing to the ocean. う。海の世であるべきです。 I was たく reading- さんの川が海に流れ込む。 I was reading this verse one time and another verse similar. So I just looked up like these big rivers, the Amazon or the Mississippi, how much water is flowing into the ocean. So tons every minute. ミシシッパやアマゾン川、でかい川のもう何 They 千 have トン the という exact figures and how 水 many が metric 海に流れ tons. 込む。 But the ocean doesn't change. 海はそれに動揺されずに平静を保っている。 So that undisturbed sage, even though there's so much madness coming in the ears, the eyes, doesn't get disturbed. 聖者はいろんな感覚満足が周りに来ても全く動揺されない。 So that can be peaceful. It gives up all ideas of sense gratification, sense of proprietorship, and false ego. That's stated over and over again in the Bhagavad. そういう人は平安で、感覚満足や Nirmama nirahankara. 自分をよく見せたいとか自由な人はいつも平安です。 It's not mine. I'm not this body. 私のとか私の体からという考えからっていう It sounds so simple, but it's not easy 聞こえは簡単ですけど、やるには難しい。 to really realize that. 本当に魂。 So the last verse of chapter 2, verse 72. 72、2の20、72。 Esha Brahmesh Titi Parta Nainam Prapya Vimuyate.
はい。 Stitvasyam antakalepi Brahma nirvanam richati. That is the way of spiritual and godly life, after which gaining one is not bewildered. これが精神的かつ聖なる道である。ここに達すれば一切の迷いは消える。 If one is thus situated, even at the time of death, he can enter the kingdom of God. 死の間際にあってさえ、この境地にあれば、神の王国に入ることを許されるんだ。 So that's the end of chapter 2. これが72年、一番最後です。 Summary. If you were to read it, it would take you many hours to read all the purports. So to clear up this more and more. で、こう読んで、解説読めば、だんだんそういうふうに理解。 Any comments from anybody out there? コメントはありますでしょうか？ Who was asking for this chapter 2? 2章やってくださいとおっしゃった方はどなたですか？あちらなんだです。Where is she? Yeah, she was here, but she has gone probably. She got something to do. Okay, she's here. But she can watch on the YouTube later. She's right here in the temple room. Oh, I see. Behind Nita, I couldn't see. Great. Okay. So you have to read the purports if you really want to get into it. 本当に知りたかったら解説読んでください。 Arjuna didn't need the purport アルジュナ because he knew everything already. He was educated his whole life. He's Krishna's アルジュ friend. ナはもうすでに知っているので、もう教育を受けているわけです。 We need the purport. 我々には解説が必 We 要で need す。 the アルジュナ guru. には We 必要 need です help. 我々にはその知識が必要です。 Okay. Anyone else? 他にありますか？ But just reading the verses is very good to familiarize ourselves and, be close to Krishna. It's It's actually associating with Krishna. 説を読むだけでもいいです。クリシュナと交際ができる。 So if you just read the verses in chapter 2, it might take you 15 minutes, 20 minutes. 20分で説だけは読み切ります。 That's basic. I didn't read all the verses that we had the translation. すべての説を読んで、我々はその翻訳は If you're just reading it in Sanskrit, it's a little faster than reading in other languages. サンスクリットの方は他の言葉よりも早く読み切れる。Okay. Any other comment? 他にコメント、 Thank you for giving me the opportunity to speak Bhagavad Gita. バガバディギター話す機会はクリシュナ、マラージクルマラージ。人のディボディの心配するところじゃないんですけど、ロシアとかウクライナの戦争とか、ディボディは一体どうなってるんだろうと。強制的に戦争へ生かされたり、この戦争をクリシュナ意識で、というのはちょっとどうなのかな。僕らはスバダルマという、その戦争はスバダルマとは全く関係ないんだけど。I just wonder how devotees in Ukraine are doing. They had to go and fight, by government. So it's not their Svadharma, but they had to go. So I just wonder what they are doing. What's that? ロシア、 Yeah, ウクライナ。 Well, they're not very happy. It's their karma, though. もちろん喜んでいくわけじゃないですけれど、でもその人たちのカルマです。And there are some that they want to fight. There are some that really want to fight. ちょっと聞こえないです。人はこの戦うことをすごく喜んでるっていうか、 But したい。 I don't know if there's any real Kshatriya. クシャトリア、スピリットかどうかはよくわかりませんけど。 Like one of the most famous American hero from World War II, アメリカのヒーローである有名な人がいます。 Buddy Murphy. あります。 There's even a movie. So he was very young and he wanted to join one of the, I don't know, armed forces.
若い時にジョイントしたクリシュナパンチャット。 No, he wanted to join and go to war. He wanted to join ああ、戦争に、ハリワン・マウさんは戦争に参加したいと言ってた。 and they wouldn't let him because he was too young. でも、若すぎてるからまだ資格がない。 So then he lied about his age and he went to the army or instead of the Marine or something. Anyway, he got in. まあ、その年になってから、とにかく戦争に参加でき And る。 he was just a superhero. He killed so many Germans and he got promoted like anything. まあ、ドイツ人とかね、たくさんやっつけてヒーローに。 But the rest of his life, he suffered all kinds of mental distress from しかし、心の病気 seeing に all な the war. って、 So he wasn't a real Chechen. だから結局本当の草 He 取りじゃ acted なかっ like たね。まあ、そうではなかった。 But Arjuna was feeling something like that. まあ、アルジナはそういうちゃんとした草 He 取 didn't り。 like the idea of killing everybody. He knew he would win. まあ、彼はしてたから自分が勝つということ。 Duryodhana saw Arjuna crying and dropping his bow and thought, oh, he's afraid of me. ドリオダナはアルジナがビビっちゃったので、あ、こっちが勝てるなと計算したわけです。 He didn't understand. まあ、ドリオダナは理解してなかった。 So he saw my big army. まあ、自分の軍隊は強 You い。 know, I'll win automatically. だから自動的に私たちの軍隊の大きいから勝つ。 But Arjuna was just compassionate. アルジナは献身者ですから、自身で考えてた。 So we have our war. Main war is against Maya まあ、我々も戦うわけです。その戦争っていうのはマーヤとの戦い。 to spread Krishna consciousness. そして、クリシュナ意識を広めること。 And there's a lot of opposition. でそれが私たちの一。 Few devotees have been killed trying to preach. ある献身者何人かは説教することによって危険を冒して亡くなりました。 Not very many though. まあ、そんなにいっぱいじゃない。 They just tell us move away. で Some devotees have been put in jail. ある献身者たちは説教することによって牢屋に Usually we get out right away. 牢屋に入れられ、まあ、すぐに釈放。 Some in China were in jail for like a year. 中国では何年も牢屋に入れられる。But we have this battle in our own weaknesses, but まあ我々の戦場というのは自分の弱さ。 so much nonsense is being promoted, sense gratification. たくさんの感覚満足の愚かな望み。 But there are many people who don't want that. They know it's crazy, but they don't know what to do. 多くの人は知らないから何をしていいかわからな But い。 it's Manusyanam Sahasreshu. Out of many thousands of men, only one. まあ、何千人の中の一人が絶対真理を探求する。 In Tokyo, you really see that when you're going on chanting. 東京ではたくさんの人が Thousands, so many people going by there. 唱えているんですけど、でもたくさんの人は Just like buffalo. 無知の状態。 They're just like buffaloes. まあ、バッファローっていうのは水牛のように働いている。 I saw in Thailand one time, a little boy was pulling a buffalo. The buffalo had a rope in his mouth. まあ、タイでは子供が水牛を鼻に引っ掛けて、 And the buffalo, kept stopping to eat grass. で、まあ、その水牛は草を、 And this kid was pulling, you could see his nose like stretching out like 子供は鼻を引っ張って、鼻を引っ張って動かそうとする。 But these are humans, and if they just hear the holy name and they even see a picture or touch a devotee or look at a devotee's face, they get so much benefit. まあ、それは水牛です。我々水牛じゃなくて人間ですから、スピリチュアルな文明に従って精神生活を行う。 Drops of water wear out stone. If the water is dripping long enough on a stone, it'll make a まあ、少しずつ水が垂れると、石に穴が開いてし or dust. You pile up enough dust, you can make a mountain. まう。まあ、ゴミも塵も積もれば山となる。 Now they literally have mountains just from garbage. まあ、それ、ゴミの山が今ではいっぱいあります。 Some cities you see a big mountain that's all this ある garbage. 町ではゴミの山がすごい高くなる。 Okay, thank you very much. ありがとうございます。 Our takes in 5 minutes. また5分で
力のある。 Usually a lot of people come for him. いや、ギリギリで来る。さすがに、質問とか。 Okay. Arigato gozaimashita. ありがとうございました。 And Nanga Manjari, I heard you're making a nice businessman for Madhu to preach to. Good. Everyone should glorify, support Madhu Mangal. He's doing really nice. まあ、みんな、マドさんをサポートして。 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Hare, Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare. うん